Jadi berarti partai non-parlemen yang kemarin di 2019, 2024 nggak akan berubah komposisi? Bagi saya agak sulit kalau basisnya quick count ya. Tapi teman-teman PSI kan sampai saat ini hakul yakin bahwa mereka dengan lonjakan suara di mana-mana, insya Allah akan mendapatkan 4% juga. Nah cuman kan problemnya begini, saya selalu ngomong ke teman-teman, kalau PSI lolos ke parlemen harus ada yang diaudit. Siapa yang diaudit? Entah quick count-nya atau KPU-nya. Pengamat politik Adi Prayitno mengatakan, jika Partai Solidaritas Indonesia berhasil mencapai ambang batas parlemen, maka lembaga quick count dan juga KPU perlu diaudit. Alasannya, hasil quick count di berbagai lembaga survei, PSI hanya memperoleh suara ambang batas 2,8%. Artinya, tidak lolos ambang batas parlemen. Dua-duanya harus diaudit, karena biasanya quick count itu akurat. Pilpres dan pileg, misalnya pilpres siapa yang menang, pilegnya siapa yang menang. Termasuk siapa partai politik yang nggak lolos. Kalau ada partai politik yang diprediksi nggak lolos, tiba-tiba lolos, berarti quick count-nya harus diaudit atau KPU-nya diaudit. Ada apa-apanya berarti. Ini yang kemudian menurut saya perlu disinkronisasi. Kenapa begitu? Ini untuk menghindari kesimpang siuran di tengah masyarakat kita. Adi menilai PSI telah gagal memanfaatkan elektabilitas dan approval rating Presiden Jokowi untuk mendulang suara pada pemilu 2024. Padahal PSI sudah menggait putra bungsu Jokowi, Kaisang Pangarep, yang dijadikan sebagai ketua umum. Quick count itu adalah suatu hal yang legal. Dia bagian dari partisipasi politik rakyat. Biasanya quick count yang dipublikasi itu dia daftar ke KPU. Semuanya dilaporkan, metodologi, soal pendanaan, tentang margin of error, akurasi datanya, dan seterusnya. Oleh karena itu, kalau ada pihak yang mengatakan bahwa dirugikan dengan hasil quick count, misalnya PSI, quick count nggak benar tuh, bisa laporkan ke KPU. Bahwa quick count yang dianggap nggak benar nanti bisa diadili oleh KPU. KPU menghadirkan ahli-ahli statistik, kode etik, dan seterusnya dikumpulkan, nanti diadu. Yang benar ini sebenarnya siapa? Adi melihat karena waktu yang sangat singkat sehingga menyulitkan PSI untuk memperkenalkan kepada masyarakat. Seandainya PSI memiliki waktu kampanye 5-6 bulan, kemungkinan PSI akan lolos ke parlemen. Namun, jika PSI akhirnya lolos ke parlemen, maka hal tersebut patut dipertanyakan. Kemungkinan ada suara setan yang masuk kepada PSI. Nah, PSI ini agak rumit. 2,9 ditambah margin of error 1%. Anggaplah margin of error-nya 1% itu semua ke PSI, maka PSI dapat 3,7 sampai 3,8%. Itu realnya, anggaplah begitu, ya tinggal hitung nanti. Jadi 3,6 tuh basis quick count ya? Iya, kalau yang P3, kalau yang PSI kan 2,7, 2,8, itu basis quick count. Maksudnya yang real itu apa? Emang ada suara siluman? Yang saya sebut real count nanti di KPU hasil resminya, Bang. Tapi biasanya kalau quick count itu kan dibaca margin of error-nya. Jika PSI mampu sampai pada threshold 4%, maka parpol yang dipimpin oleh putra bungsu Presiden Jokowi itu akan memiliki wakil di DPR RI. Namun, berdasarkan hasil hitung cepat, perolehan suara PSI berkisar antara 2,5% hingga 2,6%, sehingga masih jauh dari ambang batas parlemen. PSI gagal melaju ke Senayan karena terlambat mengidentifikasi dengan Jokowi, meskipun sudah menyebar baliho dengan gambar Jokowi. Kenapa? Karena memang quick count itu akurasi datanya selama ini cocok dengan hasil real count yang dilakukan oleh KPU, karena margin of error mereka kan cuma 1%. Kenapa quick count itu dianggap suatu hal yang realistis dalam ukuran matematika dalam pemilu? Karena yang dihitung itu adalah hasil perolehan suara, bukan lagi persepsi dan pendapat orang. Survei boleh melenceng, survei boleh agak sedikit meleset, karena yang ditafsirkan itu bagaimana pendapat orang yang saya kira dia bisa berubah kapan. Real count versi Sirekap KPU ini bukan hasil resmi yang bisa ditetapkan sebagai hasil pileg dan pilpres. Artinya apa? Kalau kita mengacu pada Sirekap, mungkin ada error yang beberapa yang lalu juga diklarifikasi oleh KPU. Aduh, nggak terima loh kalau dibilang error suaranya, Mas. Enggak, ini ingin saya katakan apa? Karena yang diinput di real count versi KPU Sirekap itu adalah hasil yang kemudian di-scan, dia kirim. Nah, alat scan yang versi Sirekap ini kan kadang rabun, Mbak. Tidak bisa mendeteksi secara detail apakah hasil yang valid itu sesuai dengan data TPS atau tidak. Karena beberapa waktu yang lalu kan Sirekap sempat dihentikan. Raihan suara Partai Solidaritas Indonesia meledak dalam 6 hari terakhir. Lonjakannya hampir 400.000 suara. Dengan penambahan yang begitu tinggi, total suara PSI melaju mendekati ambang batas parlemen 4%. Ledakan suara itu tampak dalam hasil penghitungan surat suara atau real count sementara yang dilakukan oleh KPU menggunakan aplikasi Sirekap. Termasuk PSI. Kenapa ini ramai? Saya kira variabelnya sederhana. Orang melihat quick count.
orang melihat quick count, apapun ijtima ulama quick count itu, menempatkan PSI itu sangat tidak mungkin lolos ke parlemen, hanya mendapatkan sekitar 2,8 sekian, 2,8. ditambah margin of error 1%, paling mungkin. Kabar baiknya bagi PSI, versi quick count itu 3,8%, masih nggak lolos ke parlemen. Data perolehan suara setiap partai dalam Pileg DPR RI dipublikasi di halaman website KPU. Hasil real count terhadap data dari 530.776 tempat pemungutan suara atau TPS menunjukkan bahwa PSI mendapatkan suara 2.1493 atau 2,68%. Lantas hasil real count terhadap 541.260 TPS menunjukkan bahwa PSI sudah mendulang 2.399.469 suara atau 3,13%. Tapi tiba-tiba sehari 2 hari ini kan meledak secara signifikan di berbagai tempat. Publik langsung beranggapan, oh ini nih tanda-tanda ada operasi pasar, langsung suudon muncul. Ada tangan-tangan khusus, invisible hand, ini ilmu suudon. Ilmu suudon. Seakan-akan ini ada upaya-upaya untuk meloloskan PSI karena pada saat bersamaan ada partai politik tertentu yang tren suaranya turun, terutama partai-partai yang nggak lolos parlemen. Ini yang kemudian dijadikan sebagai konklusi pasti ada sesuatu nih pada PSI. Berdasarkan data tersebut, tampak bahwa PSI mendapatkan tambahan 397.976 suara dalam 6 hari terakhir. Secara persentase, raihan suara PSI naik 0,45%. Fenomena ini menjadi sorotan, apalagi PSI satu-satunya partai yang mengalami lonjakan suara sebesar itu. Adapun data masuk untuk real count bertambah dari 10.484 TPS dalam 6 hari terakhir. Tapi Ini kenapa karena hanya partainya PSI, Bro Uki Mas? aja ini, ada yang berupaya untuk menyelamatkan dan seterusnya. Mas Adi, kenapa hanya PSI? Tadi disebut ada Gelora juga, PKB yang memang suara sudah besar. Kalau boleh Gelora lonjak. mau jumping naiknya 200.000, 400.000 dalam sehari 2 hari ini, publik juga aku yakin nggak lolos ini barang. Tentu acuannya versi quick count, kan hasil akhirnya 0,0 sekian persen. Kalaupun toh PKB naik secara signifikan, orang juga tahu barang ini naik. Ya. Dan lolos ke parlemen. Yang menjadi misteri itu PSI. Lolos ataupun tidak ke parlemen, ini kan menjadi tanda tanya besar. Saya selalu mengatakan, di dunia ini ada 3 misteri. Kematian, jodoh, dan lahir. Yang keempat kalau mau ditambahkan PSI, lolos ke parlemen atau tidak.